Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Mselxir fell-awen. Imken wid izedɣen deg lexla, tebdam ayagi ad tesbeddem taɛessast deg lemluk-nwen. Yeɛni, win ara iɛassen lfakya d lxeḍra i wakken ur ten-sxeṣren ara ifrax d lewḥuc. Rnu kra n cchur, ad tesbeddem taɛessast ɣef tẓurin, lexrif d nneɛma. Aɛessas yettqerraɛ lḥeqq d wayla n wat taddart, ama d ixxamen-nsen, ama d lemluk-nsen, ama d lfakya d lxeḍra, neɣ lemxazen-nsen. Amuker, ama d argaz, ama d lweḥc, ur yesɛi ara lḥeqq ad yerfed ayen ur nelli ara d ayla-s. Cciṭan, ilan d aɛdaw n Ṛebbi d wid i t-itebɛen, yebɣa ad yuker lḥeqq Ṛebbi zdat warraw-is, yebɣa ad yuker lḥeqq n wat ddunit zdat lxalq-nsen. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi, lxayen yettas-d ala i wakken ad yuker, ad izlu, ad issenger. Lameɛna Sidna Ɛisa yusa-d mačči am amuker. Netta yusa-d ad yefk i wid ara t-iqeblen tudert s ṭṭaqa. Cciṭan itekkes, Sidna Ɛisa ittak. Acu d tudert-agi s ṭṭaqa i yebɣa ad aɣ-d-yefk Sidna Ɛisa? Yettwakteb, Ṛebbi ittak-aɣ leḥwayeǧ akk s ṭṭaqa s ara nefṛeḥ. Ṛebbi ittak-aɣ tudert, nnefs, d leḥwayeǧ akk. Cciṭan yebɣa ad ikkes lefṛeḥ-nneɣ, yebɣa ad yessexṣer lemɛacra gar-aɣ d Ṛebbi. Sidna Ɛisa ittqerraɛ lḥeqq-nneɣ, ad nettusemmi d arraw n Ṛebbi, yerna wid ilan d arraw n Ṛebbi n tidet ad sɛun diɣen lbaraka n Ṛebbi. Cciṭan yebɣa ad ten-ikkes. Sidna Ɛisa ittqerraɛ lḥeqq-nneɣ ad newwet ayen i ihegga fell-aɣ Baba-tneɣ ilan deg igenwen, yeɛni tudert n dayem yid-s. Cciṭan yebɣa ad aɣ-iferreq ɣef Ṛebbi i wakken ulac lemɛacra gar-aɣ yid-s. Sidna Ɛisa yusa-d ad yuqem tifrat gar-aɣ d Ṛebbi i wakken ara nesɛu tudert-agi s ṭṭaqa i ihegga fell-aɣ Ṛebbi lxalq-nneɣ. Mi tufiḍ yewɛer lḥal di ddunit-a, mi ara k-ittɛettib cciṭan s tiḥila, ḥseb akk lxir i aɣ-d-ittak Ṛebbi, s Sidna Ɛisa i d-yusan seg igenni. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxirat-nneɣ deg igenni, ad tfehmeḍ akken i s lḥeqq, amek ittxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Iyyaw ad nmeyyez tura ayen yebɣa ad ixdem fell-aɣ Ṛebbi, i wakken ara neɛqel tiḥila n Cciṭan. Mi ara aɣ-iǧerreb, ad t-neɣleb s tazmert n win i d-yusan ad issexṣer ccɣel n Cciṭan, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ, aɛessas n terwiḥin-nneɣ. Amezwaru, Ṛebbi yefka-aɣ-d lḥeqq ad nettusemmi d arraw-is, lameɛna Cciṭan yebɣa ad ikkes lḥeqq-agi. Sidna Ɛisa yusa-d ad aɣ-yerr lḥeqq-nni. Yettwakteb deg Inǧil, igad irkul i t-iqeblen, ittak-asen tazmert ad uɣalen d arraw n Ṛebbi, yeɛni igad yumnen s yisem-is. Nutni ur lulen ara seg idammen, wala s lebɣi n urgaz, lameɛna lulen si Ṛebbi. Ad tinim, amek akka? Sidna Ɛisa yusa-d ad aɣ-ifeddu seg ufus n Cciṭan. Yettwakteb, mačči s leḥwayeǧ ifennun, s lfeṭṭa d ddheb ay tettufdam, lameɛna s idammen iɛzizen n Lmasiḥ am izimer mebla lɛib, mebla tineqqiṭ. Lmasiḥ, win ur nessin ara maḍi ddnub, yuɣal d ddnub f ddemma-nneɣ, i wakken yis ad nuɣal d lḥeqq Ṛebbi. D aseɛdi win izemren ad yini akken nezmer ad nini nukni, ssneɣ yedder ass-agi win yefdan. Iǧhed umsellek-nneɣ, alaxaṭer iɣleb Cciṭan, iɣleb lmut, ila ɣer uyeffus Ṛebbi ad icafeɛ deg wid-is. Sidna Ɛisa, aɛessas n terwiḥin-nneɣ, yuklal, imi yettqerraɛ zdat Ṛebbi lḥeqq-nneɣ ad nettusemmi d arraw-is. Ul Ulamma lǧiran-ik rebḥen aṭas, ad txemmimeḍ f Lmasiḥ d lmaḥiba-s. Ɣas iruḥ-ak dagi ugerruj-inek, ad tafeḍ ayla-k deg ufus n umsellek. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxirat-nneɣ deg igenni. Ad tfehmeḍ akken s lḥeqq amek ittxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Sidna Ɛisa ittqerraɛ lḥeqq-nneɣ am arraw n Ṛebbi, ad newwret ayen ihegga fell-aɣ Baba-tneɣ yellan deg igenwen. Ittwakteb: Ad ittubarek Ṛebbi, Baba-s n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i aɣ-d-isseḥyan di ṛṛeḥma tameqqrant i timerjiwt iddren s ḥeggu n Sidna Ɛisa Lmasiḥ seg lmegtin, i yiwen n lweṛt ur nrekk ara, ur nettames ara, ur nettisliw ara, ittujemɛen deg igenwen i kunwi. Alaxaṭer nessen ula yiwen afsadi neɣ amenǧus, la win ixeddmen lekraḥ d lekdeb, ur yewwert ddula igenwen. Ad kecmen ala wid ittujerrden di tektabt tudert i yizimer. D Sidna Ɛisa ala d netta i aɣ-ittaken lḥeqq ad nesɛeddi tewwura ɣer temdint iqedsen, ad nečč si lfakya n tudert. Ur nuklal ara ad nɛeddi s lḥeqq-nneɣ. Ittwakteb: D iseɛdiyen wid ittsiriden ijellaben-nsen s idammen n Lmasiḥ, iwakken ara sɛun lḥeqq ad ɛeddin ɣer ṭṭejra n tudert, ad kecmen si tewwura ɣer temdint. Berra ad ilin iqjan, iseḥḥaren, zzaniyat, iqettalen, lkuffar d wid ixeddmen lekdeb. Ncallah ad tilim gar wid ara inejmaɛen zdat lkursi n Ṛebbi n yizimer-ines Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ass-nni mi ara ilin ilulufen n medden si mkul tmurt d mkul luma, iqqaren i yizimer-nni imezlen yuklal ad yawi tazmert, ssɛaya, leɛqel, lǧehd, lḥerma, lɛaḍima d lbaraka, si lqurun ar lqurun. Mi ara tɛetbeḍ f udem n Sidna Ɛisa, ad tmektayeḍ iwwi leɛtab-ik netta, ɣur-s ad tafeḍ lbaraka laxert, leɛfu d tudert n dayem deg umkan n taxsart. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxirat-nneɣ deg igenni. Ad tfehmeḍ akken s lḥeqq amek ittxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Sidna Ɛisa, aɛessas n terwiḥin-nneɣ, d tidet ittqerraɛ lḥeqq ay nesɛa ad newwert ayen ihegga Ṛebbi s lmaḥiba-s i warraw-is. Lḥemdullah, nesɛa win i d-yusan ad yuqem tifrat gar-aɣ d Ṛebbi. Lameɛna Ṛebbi diɣen yesɛa lḥeqq ad iqelleb sɣur-neɣ warraw-is aṭas n leḥwayeǧ. Cciṭan yebɣa ad aɣ-yessexṣer iwakken ur ittaf ara deg-neɣ Ṛebbi lfakya n lefṛaḥ i yettqellib. Imi d Ṛebbi i aɣ-ixelqen, yesɛa lḥeqq ad aɣ-isemmi d ayla-s. Lameɛna Cciṭan yebɣa ad aɣ-ijebbed ɣer lǧiha-s, iwakken ara nuɣal d ayla-s, lebɛada mi nezdeɣ di ddula-s deg ddunit-agi. Ṛebbi ixleq-aɣ iwakken ara nili lɛaḍima-s, ad s-neɛjeb, ad s-nefk lefṛaḥ. Deg wayagi i yettqellib ɣur-neɣ lfakya lɛali deg tikli iqedsen. Cciṭan yebɣa ad yessexṣer lfakya-nni, ad aɣ-yesselḥu deg iberdan n leḥram. Acḥal d tidet imeslayen-nni i ken-ɣriɣ seg lina, lxayen yettas-d ala ad yuker, ad izlu, ad issenger. Akka Cciṭan. Sidna Ɛisa yusa-d ad aɣ-d-yefk tudert s ṭṭaqa, iwakken ara nerr lfakya deg tikli-nneɣ, iwakken lfakya-nni ad tili d tin ara iɛejben i Ṛebbi. Ḥessiset i lmetl-agi seg wawal Ṛebbi. Yiwen urgaz iẓa taferrant, isker-itt i iɛessasen, iruḥ ɣer tmurt ibeɛden, iqqim dinna aṭas n wussan. Di lweqt n tẓurin, iceggeɛ yiwen n yiqeddacen-is ad as-d-fken kra n lfakya. Lameɛna iɛessasen wwten-t, staxren-t, ur as-d-fkin ara. Yerna iceggeɛ aqeddac nniḍen, wwten-t ula d netta, bexṣen-t, staxren-t, ur as-d-fkin ara. Bab tefrant yuɣal iceggeɛ aqeddac wis tlata, jerḥen-t ula d netta, staxren-t. Bab tefrant inna: "Acu ara xedmeɣ? Ad ceggɛeɣ mmi ameɛzuz, imken ad t-kabren." Lameɛna mi t-walan iɛessasen, mcawaren wway gar-asen, nnan: "Ataya lwert, ad t-nenneɣ, iwakken lwert-nni ad yili nneɣ." Ḍeggren-t ɣer berra, nɣan-t. Tura, acu ara sen-ixdem bab tefrant? Ad d-yas, ad ineɣ iɛessasen-nni yellan d iskyaken, ad yefk taferrant i wiyaḍ. Wissen ma tfehmem lmeɛna n lmetl-agi, ay atmaten d yessetma? Ṛebbi, am bab tefrant, illa deg tmurt ibeɛden deg ddula igenwen. Aṭas iɛessasen illan deg tefrant n ddunit illan d iskyaken. Ulamma qqaren ttɛassan lfakya n terwiḥin n medden, bɣan kan lfayda i iman-nsen. Acḥal deg-sen nɣan wid i ten-ittuceggɛen sɣur Ṛebbi, imi ttaggaden ad iban lbaṭel n wulawen-nsen. Ṛebbi iceggeɛ Sidna Ɛisa ad ijmeɛ lfakya lɛali deg wulawen n medden, imi yeḥseb ad t-kabren iɛessasen, lameɛna xaṭi, nɣan-t. Ur bɣan ara win ara yawin lɛaḍima d lḥerma d lxir ara rebḥen nutni. Acu ara yexdem Ṛebbi? A leḥbab, ur yettɛeṭṭil ara ad yeḥkem ɣef yiɛessasen-agi yellan d iskaken, la akked wid i sen-itebɛen. Ad yerr deg umkan-nsen win yesɛan lḥeqq ad yeḥkem, ad iɛass terwiḥin n wat ddunit, yeɛni mmi-s ameɛzuz, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Zik medden nɣan-t, lameɛna Ṛebbi yesseḥya-t-id, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal, ad yeḥkem deg ddunit. Win yettɛassan lmelk, yettɛeẓẓir armi yeɛlem lefjer, yekker-d bab lmelk-nni. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi: "A taɛessast, acu i teqqareḍ ɣef yiḍ?" Teǧaweb tɛessast: "Yusa-d ṣṣbeḥ, ula d iḍ." Akka leḥbab, win yettrajun lefjer, yeɛni tisin n Sidna Ɛisa, nessen s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi akken iqreb-d ass-nni mi ara yeḥkem. Win yesɛan lḥeqq ad yeḥkem deg ddunit. Ass-nni n tisin-is ad yeɛlem i lmumnin-ines, lameɛna ad yuɣal d ṭṭlam ameqqran i cciṭan d wid i t-itebɛen. Ay atmaten d yessetma, acu d lfakya ay tettarram i Ṛebbi deg tikli-nwen? Ɛni tetebɛem aɛessas yellan d askak ɣer tura? Mazal ur ifut ara lḥal ad tendemem, ad tqeblem Sidna Ɛisa, aɛessas n tidet. Ḥessiset kul ddurt ɣef lweqt-agi i nnuba Lexbar n Lxir s taqbaylit si Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ma yella kra ur tefhimem ara ɣef wayen i awen-nxebber, ketbet-aɣ i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Nesɛa tiktabin n wawal Ṛebbi s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. Tella diɣen leqraya yessefhamen abrid n Sidna Ɛisa. Ayen ara wen-nceggɛeɣ baṭel bla lexlaṣ. Ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem ladres-nwen la akked yisem-nwen, ma ulac ur nezmir ara ad awen-nerr awal. Ad iɛass fell-awen Ṛebbi ddurt-agi, ad ken-iqerreɛ seg mkul ccer. Beslama.